enda seh kita paksana RPA gabungen, e maka Moria Runggun GBKP Simpang Marinda. I bas tahun enda tetap denga lit pandemi i bas kotanta enda, langa erkedungen, e maka siban denga secara rekaman YouTube, enda kari sibabai oleh pendetanta, Pendeta C. Ginting. Jadi, enda mungkin ikataken kami, marilah semangat kita rikut ras Moria kerina i bas rumahta masing-masing, bage pe piga-piga Moria si hadir perwakilan i bas paksa enda. Marilah kita tetap ermeriah ukur sukacita i bas memuliaken Tuhan. Sebab gegeh Tuhan si nampati kita, maka kita ngasup ndalani kegeluhenta bas doni enda. Alu si e, mari dage ersikap kita guna ngelakoken PA-nta, sipuji lebe Tuhan arah Kitab Ende-endenta 323. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur Bapa, i bas kekelengenNdu ras lias ateNdu. O Bapa kami si i Surga, idahndu kap keberadaan kami i bas ingan enda, Tuhan. Kami ngelakoken PA Moria secara gabungan dengan secara rekaman YouTube, Tuhan. E maka bage Bapa, erdandanken lit denga COVID-19 si langa erkedungen i kuta kami enda, Tuhan. Tapi kami yakin ras percaya, Bapa, adi kami erpengarapen dingen tetap ndilo Kam, Tuhan, katawari pe kami tetap ikelengiNdu, katawari pe tetap kami isampatindu. Tuhan, enda me kami Moria Runggun Simpang Marinda, baik kami si la ikut pe ras-ras i bas ingan enda, adi kerina ka pe teman kami si lit i bas rumah masing-masing, bere kami kerina Tuhan gegeh kengasupen, bere kami kerina Tuhan tetap sukacita i bas ngelakoken PA setiap hari Selasa, Tuhan. Tuhan, enda me kami, tina awal pertengahen seh kedungenna kari acara kami enda, endesken kami ku bas tan kekelengenNdu. Man pendeta kami si nyiapken guna bahan PA kami bas renungen, Tuhan. Perlengkapi ia kerina arah persiapenna, gelah tuhu-tuhu arah kataNdu si secarkenna man kami kerina, Tuhan. Tuhu-tuhu banci semangat dingen tetap kami ngelakoken kerina i bas kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu saja, Tuhan. Bapa, enda me kami, arah kataNdu kari isehken pendeta kami, tuhu-tuhu menjadi semangat i bas kegeluhen kami, sebab kataNdu e kap tenang kegeluhen kami, Tuhan. Enda me kami, Bapa, iendesken kami ku bas Kam acara kami enda, sebab reh kami ngadap ku Kam arah AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus si nggeluh. Amin. E maka, seh kita baca Alkitab si ibuat i bas Roma 1 ayat 16 seh 17. Roma 1 ayat 16 seh 17. Kuasa Berita Si Meriah. La aku mela kerna Berita Si Meriah e, sebab Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Yesus Kristus, perlebe man kalak Jahudi, jenari man kalak si deban si labo kalak Jahudi. Sebab arah Berita Si Meriah tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa, si enda ibenaken i bas kiniteken janah erkedungen i bas kiniteken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa erkiteken kiniteken nggeluh me ia." E maka, seh paksana kita membaca bahan bimbingan PA, bandu Sina Moria si enggo nentuken serahken kami. Simanogen, Roma 1 ayat 16 seh 17, tema, Megah kuakap kerna Berita Si Meriah, tujun gelah Moria. Meteh maka Berita Si Meriah e me kuasa Kesah Dibata. Ngajarken man anak kiniteken si nelamatken jadi kemegahenna. Metodena nuri-nuri, rutin ikut ibadah keluarga. Kata pengalus, sekali jadi lit sekalak penganten tandang ia ku rumah temanna. Tupung man ras-ras i meja makan, anak temanna si nguda, si kitik denga maba pertoton man. Megah kal iakap penganten ndai ngidahsa janah nina man temanna, "Bangga aku ngina anakku kitik denga enggo kam maba pertoton." Adi kita nandai anak ndai tentu tambah kal siakap megahna. Adi anak-anakta erkemalangen man Tuhan, tutus ersembah, megah akapna jadi anak gereja i GBKP. Dingen pang ia naksiken maka ia kalak si tek man Tuhan Yesus i bas geluhna. I bas PA Morianta sekali enda, erlajar kita kerna Rasul Paulus si naksiken kinitekenna arah si Berita Si Meriah. Pembagasen penangkan kerna ogen. Paulus e me suruh-suruhen Kristus Yesus, rasul si enggo ipilih ras isiarapken Dibata guna meritaken Berita Si Meriah. Paulus ertedeh ate, reh ndai perpulungen Roma, tapi lit lalap abakna. Erkiteken si arah surat me Paulus membagi-bagiken pemere pertendin guna pegegehi kiniteken perpulungen. Sabap utang iakapna guna meritaken Berita Si Meriah man kerina manusia, subuk man kalak si enggo maju, bage pe man kalak si kower denga, subuk man kalak si erpemeteh, bage pe man kalak si la erpemeteh. Ayat 16, "Ia aku mela kerna Berita Si Meriah, la aku mela kerna Berita Si Meriah, sabap Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina si tek man Yesus Kristus. Sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil." Berita Si Meriah e ipadanken Dibata arah nabi-nabina, janah enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia, i bas Roma 1 ayat 2. Berita e kerna AnakNa, Tuhanta Yesus Kristus. Ia manusia, Ia tubuh arah kesusuren Daud. Bas Roma 1 ayat 3 ras Matius 1 ayat 1 seh 17. Erkiteken Kesah Si Badia tangkas maka Ia Anak Dibata si erkuasa, enda teridah arah kekekenNa i bas si mate nari. Paulus nuriken kerna Berita Si Meriah, labo terjeng kerna Yesus si erkuasa mahan kalak sakit jadi malem, kalak musil jadi baik. Kuasa Berita Si Meriah e la terjeng guna kegeluhen si kentisik i doni enda, kehidupen sementara, tapi kerna kuasa keleng ate Yesus si enggo mate i kayu persilang guna nebus dosa manusia. E maka kalak si tek man Yesus ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu, kegeluhen si rasa lalap, hidup yang kekal. Enda kita keriahen kerna kuasa Dibata si la terukuri manusia guna keterkelinenna. Manusia erdosa, arusna patut iukum, tapi iselamatken erkiteken perkuah ateNa. Sabap upah dosa e me kematen, tapi pemere si ibereken Dibata man banta e me kegeluhen si rasa lalap i bas persadanta ras Kristus Yesus. Keyakinan yang kokoh dalam Injil si erbanca Paulus erberita si meriah, amin pe erbage-bage kiniseran ras tantangen arus ialokenna. Paulus nuriken cara Dibata si manca manusia terkelin, sabap arah Berita Si Meriah tangkas uga Dibata ngerembaken manusia kempak diriNa. Si enda ibenaken i bas kiniteken, janah erkedungen i bas kiniteken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa erkiteken kinitekenna, nggeluh me ia." Paksa si e lit dua latar belakang golongen si bengket ku perpulungen Roma, e me kalak Jahudi ras kalak Yunani. Kalak Jahudi erpengakap alu ndalanken Undang-undang Taurat banci terkelin. Kinitangenna la sada pe serta ndalanken Undang-undang Taurat. Manusia banci terkelin arah Dibata, jine mereken dalan terkelin alu mereken AnakNa si Tonggal Yesus Kristus. Kalak si tek man Yesus Kristus terkelin, sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka manusia enggo terkelin. Erkiteken tek man Kristus, labo bekas perbahanen, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih manusia, e maka labo lit dalanna ise pe mujikenna. Pengkenaina, Paulus megah akapna erberita si meriah, sebab igejapkenna i kalak si enggo iselamatken erkiteken perkuah ate Dibata arah kiniteken man Tuhan Yesus. Sigejap min maka kita pe enggo iselamatken Tuhan Yesus, labo erkiteken kita metunggung, tapi erkiteken keleng ateNa. La terjeng kegeluhenta i doni enda iperdiatekenNa, tapi kegeluhen si rasa lalap pe enggo isikapkenNa man banta si tek man baNa. Erkiteken si e, megah min siakap adi kita banci nuriken Berita Si Meriah i bas jabunta, bage pe man kalak si deban. Ibadah keluarga jadi kesempatan ingan nuri-nuri man anak-anakta. Nuriken Kata Dibata, nuriken kerna kegerejanta GBKP. Alu bage anak-anakta mulai kitik-kitik nari enggo ibabai erkemalangen man Dibata ras erkeleng ate man gereja. Bangga menjadi anak Tuhan dan anak GBKP, bangga menjadi GBKP. Megah siakap adi anakta beluh sekolah dingen dat juara. Megah siakap adi anakta dat pendahin, adi erpangkat ras ersenta. Tapi tambah megahna siakap adi anakta jadi anak si tutus erkemalangen man Dibata. Erkiteken si e, siturikenlah rusur kerna perbahanen Dibata si tetap masu-masu geluhta. Siturikenlah rusur kerna gereja GBKP si tetap ngarak-ngarak kita ras anakta mulai tumbuh, sekolah, erdahin, erjabu ras si debanna. Siturikenlah maka gereja GBKP nge si ngepngep ras si ngelai kita ras anakta i peridiken, ingawanken, pemasun-masun perjabu, paksa senang, susah, sehat, sakit, seh pagi liturgiken paksa ngadap ku Dibata. Alu bage keleng ateta ras anakta gereja GBKP, ku ja pe kita lawes, anakta lawes tetap GBKP la terlupaken. Pandemi COVID-19, ia ngolangi kita erberita si meriah. E jadi kemegahenta. Alu nuriken Kata Dibata, reh si tandaina ras reh tergejapna, kuasa Dibata tetap erdahin i bas geluhta. Bagi Paulus, ia jumpa ras perpulungen Roma erkiteken lit abat-abatna. Arah surat ia erberita si meriah. Kita pe paksa enda kune langa banci jumpa ras-ras ersembah ku Tuhan. Tetaplah silakoken kebaktian Minggu, PJJ, PA i jabunta, arah daring ntah pe dalam jaringan. Siikuti kegiatan si niaturken gerejanta. Teknologi komunikasi ras media sosial sipakeken jadi alat nuri-nuri kerna kuasa ras keleng ate Dibata. Umpamana, alu ngirim renungen man anakta si ndauh, lagu-lagu rohani, khotbah-khotbah, ras debanna. Subuk arah telepon, SMS, WhatsApp, FB, IG, ras si debanna. Bujur. Perpulungen Moria si nikelengi Tuhan, sepaksa kita begiken renungen i bas peanta, sope si begiken renungen e, mari ras kita ertoto. Ngerana dage Kam man kami kerina anak-anakNdu i bas PA Moria Gabungan Runggun kami enda, janah pe pasu-pasu kerina kami, terlebih MoriaNdu si ngalokenca, gelah kataNdu e banci ialoken dingen ilakokenna i bas kegeluhenna. Sebab Tuhan Yesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen Moria si nikelengi Tuhan, Shalom, mejuah-juah man bandu kerina. Tentu alu arapen kita jumpa i bas PA enda lit i bas sehat ras mejuah-juah. Tema Kata Dibata si jadi renungen ibuat i bas tema megah kuakap kerna Berita Si Meriah. Megah kuakap kerna Berita Si Meriah. Mari sibelasken ras-ras. Sada, dua, ya. Megah kuakap kerna Berita Si Meriah. Ya, tentu adi megah siakap, mari dong kita senyum, ya, ola cemberut, meriah ukur, tawa lebe kam, ya, tawa setawa-tawana, sebab kita bangga akan adanya firman Tuhan. Haleluya. Perpulungen Moria si nikelengi Tuhan, Kata Dibata e me sada kebenaren, ntah pe perbahanen Tuhan si layak kal jadi pegangen i bas kegeluhenta. I bas Kata Dibata, i je lit sada anugerah, anugerah Tuhan, perkuah ate Tuhan, gratias, ya, si ibereken Dibata man banta kerina si tek nandangi KataNa. Man Paulus, Kata Dibata enda e me pergegeh ntah pe kekuatan Dibata si ngasup nelamatken ras ndamaiken manusia ras Dibata. Enda me si lit i bas Paulus. Ia sangat yakin maka Kata Dibata e me gegeh si rehna i bas Dibatana si mengubah kehidupan manusia, si mereken kemalemen ate man manusia, si mereken pasu-pasu man manusia. Seh maka erkiteken si e, Paulus la sitik pe mela ia guna mberitaken Kata Dibata e man kerina manusia. E me si erbahanca keyakinan yang luar biasa i bas Paulus, maka sedikit pun dia tidak malu mberitaken Kata Dibata e man kerina manusia. Nina de Paulus, "La mela aku." Ya. Lit kata "la mela aku" mberitaken Berita Si Meriah. For I am not ashamed. Ya, aku tidak malu, ashamed, ya. Ashamed itu adalah malu. Adi bas bahasa Karo ikataken mela, la mela aku meritaken Berita Si Meriah. Mungkin bas bahasa Simalungun, huhai lahon ya barangkali ya. Ya, kalau tidak salah ya, itu artinya tidak ada perasaan sedikit pun malu. Tidak ada perasaan sedikit pun malu untuk memberitakan Berita Si Meriah. Kalau bahasa Yunani katakan epaisinomai. Epaisinomai itu maksudnya keyakinan yang kukuh. Sangat yakin, apapun kata orang tidak mempengaruhi keyakinannya tentang Injil Kristus. Ya. Terkadang kan kita keyakinan ini bisa bergeser menjadi kurang yakin atau bahkan akhirnya menjadi tidak yakin sama sekali. Ada perubahan, tapi kata epaisinomai, ya, walaupun dipaksa, walaupun dipengaruhi, dan seterusnya, dia tidak pernah yakin, dia tidak pernah ragu, dan selalu yakin akan firman Tuhan. E merbahanca maka Paulus giat meritaken Berita Si Meriah. Yakin ia bahwa Berita Si Meriah enda mereken kemalemen ate man bana. Yakin ia Berita Si Meriah enda mpulahi ia i bas perbeben, bahkan persoalan si lit. Haleluya. Ya, aku pernah kurasaken enda karena tidak malu berdoa dalam konteks yang sama. 20 tahun, 22 tahun si enggo lepas kuliah kami i Abdi Sabda, ya, kami tiap Sabtu la masuk kuliah. Aku ras lima temanku, aku dari GBKP, dari GKPS, dari HKI, dari Angkola, dari GKI Jawa, kami bergabung, ya, akhir bulan ini, jalanlah kami dari kampus ke Kampung Lalang. Jam 11. Nah, sampai di Kampung Lalang karena kami jalan, kami makan di rumah makan. Di rumah makan Minang waktu itu. Nah, kami makan, karena kebetulan jam 12, pas jam makan jam 12 sampai jam 1. Banyak sekali orang yang makan di situ. Hampir tidak ada meja. Lalu kami masuk, kami cari meja, ada satu meja yang dekat pemilik rumah makan itu. Dia itu berpakaian yang menunjukkan ciri khas agamanya. Ya, maka reh ningku, "Makan, makan, Bu." "Ya, Pak, tunggu ya, silakan duduk." Kundul kami lima. Ya, maka enggo sikap kerina, sebelum makan ya kami berdoa. Walaupun banyak yang pakai pakaian peci dan kerudung dan segala macam. Ya, tapi kami berdoa. Ban soraku si gangna, aku suruh teman-teman berdoa. "Ya, kau JJ," saya dipanggil JJ waktu itu, "kau yang berdoa." "Ya, siap, saya berdoa." Ras kita, mari kita bersama berdoa, bagi kira-kira. E maka ertoto kami, reh ningku, "Tuhan, terima kasih karena berkat-Mu yang sungguh luar biasa. Makanan dan minuman tersedia di hadapan kami. Kami berdoa juga, Tuhan, buat pemilik rumah makan ini. Supaya pemilik rumah makan ini diberkati juga, Tuhan. Usahanya sukses. Dia dalam keadaan sukacita, sehat, dan selalu diberkati dengan sungguh luar biasa. Demikian doa kami, dalam Tuhan Yesus kami berdoa. Amin." Ya. Banyak orang yang tidak seagama dengan kami. Tapi kami tidak malu untuk berdoa kepada Tuhan Yesus. Maka pangani kami kerina, keri pangan ndai. Ya, keri. Enggo besur kami. Maka kudilo pemilik rumah, "Bu, ada apa, Pak? Berapa semua?" Wah, ternyata cekuh kami, kantong kami enggo tading 5.000 nari. Siapa? "Kau berapa, Om?" "5.000." "Kau berapa?" "3.000." "Kau berapa?" "3.000." "Aku 5.000." La bias. Ya, jadi gimana nanti kita buat ini? Kalau begitu, kita akan dimarahi karena makanan sudah habis. Enggo la nigejap kami, enggo keri pangan ndai. Maka reh ia, lah kami kali penjagana galang-galang bustang kalakna. Wah, ini bodyguardnya. Bagaimana kita ini? Ya, tenang ajalah. Kita yakin kepada Tuhan, pasti ada solusi, ningku ka. Maka reh ia, "Berapa, Bu, semua?" Reh nina, "Pak, Bapak ini orang Kristen, saya orang Islam. Tapi waktu makan tadi Bapak tidak malu, Bapak tidak lupa mendoakan saya, agar saya dapat rahmat, agar saya diberkati, agar rumah makan ini sukses. Sedangkan mereka semua, Pak, yang seagama dengan saya, mereka makan, tidak pernah mereka mendoakan saya. Tapi bapak tadi yang beragama Kristen mau mendoakan saya. Oleh karena itu, Pak, nggak usah bayar, katanya. Ya, amanlah kami kan nggak jadi bayar. Itulah karena tidak malu dengan Tuhan kita. Nggak jadi bayar, gratis. Ya. Minggu depan ke situ juga kami. Nah, ke situ juga kami, jangan kasih tahu sama kawan-kawan. Ke situ kami, makan lagi kami. Saya lagi yang berdoa. "Berapa, Bu?" kami bilang. "Ya, 300.000," katanya. "Bayarlah, nggak mungkin nggak bayar terus-terusan kan." Ya. Tapi itulah, kalau kita tidak malu memberitakan Injil. Ya. Perpulungen Moria si ikelengi Tuhan, enda me si jadi perenungen man banta. Engkai maka nina Paulus, "La mela aku mberitaken kata Tuhan asa si e?" Erkiteken i bas paksa e, mberitaken kata Tuhan enda lit dua resikona. Resiko si pemena, ya, adi ia mberitaken kata Tuhan, tapi adi lit kalak si mberitaken kata Tuhan, maka ia ianggap kaum pemberontak. Pemberontak terhadap pemerintah. Akibatnya, dia bisa dihukum mati. Ya. Dia dihukum mati karena perbuatannya itu. Si peduaken, e me kap adi ia mberitaken kata Dibata, dianggap sebagai kaum sektarian. Ya. Kaum sektarian, adi bas kalak Yunani, ya, ianggap kalak si menistakan agama. Maka kalau ada orang yang menistakan agama, kita sudah tahu apa, siapa hamba-hamba Tuhan menistakan agama, dia akan di-punish, dia akan dihukum. Ya. Engkai? Sebab kalak Yunani, dia tidak percaya adanya anugerah. E maka adi lit kalak si mengabarkan Injil Tuhan yang penuh dengan anugerah, dianggap sebagai orang yang menistakan agama. Karena orang Yunani mengatakan kebangkitan Yesus adalah suatu kebohongan. Nah, rikutken ras e pengalaman Paulus, ia jumpa ras Yesus. Yesus si enggo keke nampati ia guna mberitaken kata Tuhan, walaupun dia dianiaya, walaupun dia ditolak. Dianggap pemberontak, dianggap sektarian, la ia peduli kerna si e. Si menjadi pertanyaan man banta, kai kin keistimewaan kata Dibata si iberitaken Paulus enda? I bas ayat seterusnya ikataken, maka kebenaran Dibata menjadi nyata. Orang yang berdosa dibenarkan oleh karena Tuhan. Janah selama kita setia nandangi kata Tuhan, la lit alasenta guna ragu. La lit alasenta guna mbiar. Tapi kita harus terus, terus di dalam firman itu, terus dalam memberitaken kata Dibata e. Sehingga ada kebanggaan, ya, kebanggaan meritaken Berita Si Meriah. Adi lit saja berita bas Presiden Jokowi umpamana, adi lit saja berita i bas WhatsApp, bas bupati atau bas camat saja misalnya sebagai relasi kita, ada berita yang bernada sukacita, kita akan pasti bangga menceritakan itu kepada teman-teman kita. Kenapa? Akulah yang pertama memberitakan firman, memberitakan berita itu. Bage pengakapta. Sebab si mereken berita e me orang yang hebat di dalam hati dan pikiran kita. Yesus itu lebih hebat dari segalanya. Dia berikan ke dalam WhatsApp-ndu, dia berikan ke dalam Facebook-ndu, suatu berita, berita yang harus ibereken, ipembarken man jelma si nterem. Ola ngadi i bas kita, pesehlah. Pesehlah berita e. Bicara lit gia tantangen i bas jabunta, Mamreta mekatep njunguti kita berkat ku PA. Jangan lawan mereka. Ya, sentuh dia. Opa, kam ganteng kal, kam bestang kal. Reh bestangna kam adi cirem ayondu ningen sapu-sapu kudukne. Enca ia tawa, aku langsung PA ya, Pak. Atau aku er-PA online nenda ya, jaga anakta, angkip bereken susuna, kai segala macam ninta. Sikapken lebe. Ya. Bage pe, lawes kita ku dahin pelayanan gereja, kita diberikan hikmah untuk bisa melakukannya. Ola kita putus asa, minter ngadi kita, tapi mari buat bagin. Beritaken Berita Si Meriah. Ise nge ndia kusuruh nina Tuhan. Reh ninta Moria, aku, suruhlah aku. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami, sebab enggo iajukndu kami guna ikut buat bagin nehken Berita Si Meriah alu keriahen ukur ras megah iakap kami ngaloken dahin e. Maka pengasup kami lako ndalankenca peseh berita keselamaten man kerina jelma. Terpujilah Kam, Tuhan, pengasup kami, sebab Yesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Bujur man pendeta si enggo mereken isi firman banta sekalenda. Maka seh kita ku bas nuri-nuri si lit i bas bahan PA-nta, mari lebe si oge. Sekalak Moria nuriken kesaksian pelaksanaan ibadah keluarga i jabuna. Nomor 2, sekalak ntah dua kalak Moria nuriken penggejapenna kerna kuasa Dibata si jadi i bas jabuna. Banci kerna umur si gedang, kesehaten, kecibal jabu, kecibal anak-anak, kecibal pendahin, kecibal ekonomi ras si debanna. E maka nomor 1, kami saja lebe njawabsa. Nina sekalak Moria nuriken kesaksian pelaksanaan ibadah keluarga i jabuna. Ya, ndai pe enggo ituriken pendeta, maka kita harus erberita si meriah, ya kan? Jadi Berita Si Meriah e itulah berita kerna Dibata. Jadi, pas me adina kita sebagai nande, sebagai Moria, sebagai tiang doa, harus betul-betul mampu mengayomi anak-anakta, dingen harus siajuk anak-anakta uga erpemalangen man Tuhan. Contohna lebe, adi makan harus mengucap syukur, nak. Adina lawes atena ku sekolah, minta tuntunan sama Tuhan supaya kam nanti diajarinya, minta kam. E maka, siban ka waktuna, katawari kita untuk berdoa bersama. E maka, siban ka waktuna, kapan dia waktunya untuk memimpin doa? Jadi, bage me kita sebagai nande harus selalu mengayomi anak kita dan selalu memberitakan berita firman itu bagi kata pendeta ndai, begitu besar anugerah Tuhan, maka kita harus setiap saat ngataken bujur man bana. Setiap saat harus mengucap syukur sama Tuhan dan selalu bersukacita. Bage me kita mengayuken man anakta. Jadi, i bas ibadah keluarga, megati kam pe kita adi menyambut tahun baru, malam tahun baru, enggo pasti kita kumpul ras keluarga kerina, uga siban tata tertib si rusur ibahan oleh gerejanta, maka lit uga sebagai nande, nurikenca, uga kari bapa, dingen bage pe anak-anak, i je kita sharing, ras sidah rusur uga maka anak e ngataken bujur man banta, maka ia bersyukur sudah bisa disekolahkan dan minta maaf bila ada kesalahan. E kap si ngena ate Tuhan. Adi Tuhan tehndu uga ia melayani, melayani sangat sungguh bagi ras pengurus ndai. Igengkenna si bapana pe gelah seh Berita Si Meriah. Idahndu, Adi erban tenda kalak, erban tenda ka ia. Labo ia nyusahi kalak, tetapi ia menunjukkan contoh uga memberitaken Berita Si Meriah, gelah seh firman Tuhan e. Begitulah Rasul Paulus seperti yang diberikan pendeta kita tadi. Jadi, bage ka kita man anakta, kita ka sebagai nande, sebagai tiang doa, harus mengacu anakta, bagi kata tandai bapana, gelah nggit bage beribadah keluarga. Maun kita ban pekan-pekan, lit pekan-pekanta, pekan doa, pekan keluarga, pekan pelayanan, lit rusur pra. Berarti iajuk kita di rumah dulu, lebih dulu baru bergabung dengan PJJ bage. Kita lah lebe bage. Ya, makanya ula kal siabaikan, tapi harus silakoken. Guna kemuliaan Tuhan dan mengajuk anak-anak kita mau bersama bersekutu bage. Nah, itulah si ngena Tuhan. Jadi tetap siajari uga kita perkemalan dengan Tuhan. Adi aku, kesaksianku, Enilda memang sada ngenca. Tetapi bage ndai, asal ari Minggu, ku-share ke dengan PJJ link si bereken guru KKR. E maka, kukirim ku handphonena, bagi gundari bagi handphone anak-anak harus kutidai. Lah ula terganggu ka handphoneku bage. E maka kukirim ku ia, mis ikutina, adi rende di guruna ndai, rende ia. E maka kutoto, "Mak, mana Alkitabku? Bukakanlah, Mak. Harus siapkan Alkitab," kata guruku, nina. Jadi, harus mengingatkan, e maka setiap minggu tetap ia mengikuti ibadah si bahan guru KKR ke Ruhunta Simpang Marenda. E maka labo aku mujiken bana, pernah ka kami latihan kor i PJJ Pergamon di rumah Papa Ina Ketalan. E maka lit senek kami ndai pangsit. E maka, "Aku aja yang buat doa," nina. Sebenarnya hatiku senang kali. "Aku aja yang buat doa, Tuhan," teku. Maka bana pertoton ndai, nterem ka kami je bapa-bapa nande-nande. Bana pertoton ndai, amin, nina ka. Berarti berani anakku, ya, teku kami. Bas hatiku memang la kupeduriken man bana, tapi, ih, luar biasa kam, Tuhan. Semangat kal aku hidup. E maka pas kam bagi ndai, bahan PA si enggo ibaca arah lebe ndai. Jadi begitulah kita mengajuk anak kita uga beribadah i bas keluarga. Jadi marilah kita tetap ras-ras, ras imamta, ras bapanta, ras pemerintah, terus ras anak-anakta, ula kal silupaken Tuhan ninta. Bage tetap kita ngajuk anakta. Jadi, setiap saat, setiap waktu ingetna rusur ertoto man Tuhan. Jadi, enda si banci kusaksiken, mungkin lebih banyak kesaksian moria-moria kami kerina, baik di rumah pe, tapi bolehlah bersaksi kam, aku bage ka anakku, atau inget juga, aku bage ka anakku si tua, si tengah, si muda, bage ka ia anak. Berarti beda anakta, beda karakternya, dan beda kebaikannya semua. Tapi kerina siajari kerina untuk memuliakan Tuhan. Si banci kutambahken i bas nomor 1, e maka lanjutken ku nomor 2, enda sina kami Nora, Pertua Bapak Iman Situmeang. Aku pe sitik ikut pengejapen kena kuasa Dibata i bas kecibal anak-anak. Kitik-kitik denga aku sebagai nande ngajarken man anak-anak i rumah, kitik-kitik denga memang, selalu kami buat kebaktian. Walaupun kadang bapaknya nggak ikut karena kerja, nggak bisa ikut, tapi aku tetap nande di tengah-tengah jabu, aku ajak anak-anak. Dari dulu sebelum mereka pandai baca, sudah aku ajarkan untuk membaca firman. Mereka tidak membaca, aku yang membaca. Nah, sampai besar, sampai besar aku ajarkan man anak-anak. Memang kita orang tua, kitik-kitik denga memang siajarken anak-anak, gelah ia erkemalangen man Tuhan. Jadi, memang i bas kegeluhenna pe ia tetap takut akan Tuhan, kai pe i bas kegeluhenna. Jadi, aku sada tetap jadi ajukanku man anak-anak, Lit ayat si lalap kukataken man anak-anak i bas Matius 6 ayat 33. Kukataken man anak-anak, "Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu." Jadi setiap mereka, apa pun yang mereka lakukan, aku tetap mengatakan man anak-anak, "Terlebih carilah dahulu kerajaan Allah." Jadi mereka tetap ingatna ayat si kukataken enda. I bas pendidikenna, i bas pergaulanna. Jadi memang kuasa Tuhan erdahin, kai si cita-citakenna ibereken Tuhan. Jadi bas ibereken enggo cita-citana, ula lupa, tetap kam cari dahulu kerajaan Allah. Ibereken Tuhan enggo selesai ia studina, dat erdahin. Ipendahinndu pe kam tetap cari dahulu kerajaan Allah. Kai lit i bas lit apandu, kebelenndu ntah musik, bereken, i ja pe kam harus pelayani. Jadi aku man anak-anak, seh genduari pe tetap kuingetken man anak-anak, i ja pe kam tetap melayani. Ntah i bas musik, ntah kai pe, tetap aktif i bas gereja. Karena kai pe i bas gedang geluh enda, adi tetap erkemalangen man Tuhan, damai kita. Bage sitik i bas aku nari, bujur. Seh paksana kita ngendesken persembahen man Tuhan. Marilah kerina kita muat bagin nehken persembahen, sebab persembahen enda tuhu-tuhu untuk mendukung pelayanan Moria Runggunta. E maka, ope si e, sibuka Kitab Ende-endenta 396, siendeken kari ayat 2 ras ayat 3. Ertoto ibabai oleh pendetanta. Perpulungen Moria si nikelengi Tuhan, mari dage siendesken persembahenta enda man Tuhan i bas pertotonta, janahna siterusken ku bas syafaat. Mari ras kita ertoto. Alokenndu dage persembahen si ipepulung kami, Tuhan, moria-moriandu i bas paksa enda, gelah banci ipeseh kami gelah e banci nampati guna pelayanen i tengah-tengah Moria runggun kami. Pasu-pasundu pe kerina anak-anakndu si ngendeskenca. Reh tambah-tambahna, pasu-pasundu i bas usaha, pendahin, aktivitas, jabatan, terlebih i bas jabuna. Ertoto pe kami man bandu i bas sapaat kami, kerna kekelengen kami si lit i bas keadaan kurang sehat, Bapa Nurma Ginting, Nande Epan Pandia, Nande Angel Keloko, Angel Beru Keloko, Belin Beru Keloko, Nande Erpia Tarigan, Nande Coki Tarigan, Nande Sri Riahna Kaban, Nande Kezia Ginting, Pertua Nande Nehemia Sianturi, Krise Sianturi, Toni Ginting, Bapa Raisia Ginting, Raisia Beru Ginting, Arpinta Ginting, Bapa Adinata Ketaren. Jamahndu terus kekelengen kami enda, tingkatken kesehatenna. Paksa enda mungkin kesehatenna i bas 80%. Terus kam erdahin, erbahanca kekelengen kami enda sehat, maka kondisina 90%, 95%, seh 100% ibahan Tuhan, malem ia i bas gelar Jesus. Bage pe ertoto kami man bandu kerna kekelengen kami si erulang tahun, kam dage si masu-masu, baik ulang tahun perjabun, ulang tahun ketubuhen. Tambah tahunna i bas jabuna ras ketubuhenna, tambah ka kemalemen ate ibahanndu man bana. Bage pe ertoto kami man bandu kerna pengataken bujur kami, sebab musawarah pemilihen pengurus Moria Runggun kami enggo terlaksana alu mehuli, janah pe enggo ipilihndu pengurus Moria Runggun kami i bas pengurus Moria Runggun si mbaru. E maka Bapa, pasu-pasu kerina pengurus Moria Runggun kami si terpilih, seh ku jabuna kerina, malem atena ngaloken dahin si iampekenndu man bana, bage pe kerina kami perpulungen, terlebih Moriandu, ikut mendukung pelayanen si nibahan kekelengen kami kerina si menjadi pengurus Moria Runggun kami enda. Bage Bapa, ertoto kami pe tole pengasup Moriandu gelah ermegah ate guna meritaken Berita Si Meriah i bas jabu kami, i bas sangkep geluh kami, i bas masyarakat kami. Sebab Berita Si Meriah katandu e jadi pergegeh man kami, sebab arah e ialoken kami pasu-pasundu. Bage pe kerina Moriandu si mbuat bagin i bas PA enda, i bas jabuna sekalak-sekalak, pasu-pasundu kerina Moria kami, malem atena, anak-anakna i bas jabuna pe pasu-pasundu, pendahin aktivitas Moria kami pe ipasu-pasundu. Pedauh kuasa penakit man kami kerina anak-anakndu. Terlebih kami pe pengerjandu si buat bagin i bas erbahan video PA online, PA Moria Gabungan i bas paksa enda. Pasu-pasundu kami kerina. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. E maka marilah ras kita kerina ertoto i bas pertoton si niajarken Tuhan man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup ras wari si kari enda. Alemi salah kami, bagi kami salah kalak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dulu si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bagenda me acara PA Gabungenta i bas Moria Runggun Simpang Marenda. Jadilah kita tetap maba pasu-pasu man kalak si deban, alu bage tersehi sura-sura Dibata i bas kegeluhenta. Marilah tetap sijaga protokol kesehatan, mari tetap simuliaken Tuhan i bas geluhta, tetap kita kemalangen man Dibata. Bujur.